الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار المهاجرين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم المهاجرين محمد وحسن سمي الله رسولنا فكان مقبول محمد عليه وعلى وسلم فوري سمي الله رأي عليه وعلى بن محمد وسلم الله بشر والدينا ووالدي وأمتنا وأمة المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جمال صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى حقا. يا رب
ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تهقى يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تأقوى يا ربي صل على محمد وابتع من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغنى يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يشاق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توساق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله زين الأنبياء السلام عليك. السلام عليك أحمد يا حبيب السلام عليك.
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الوادي برهانه، المبسوط بالوجود كرامه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه، خلق الحكمة وطوى عليها علمه، وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة، فأرسل إليه أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب، فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان، صورة كاملة زهرت بهيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناب الوجود، ودرست برد العوالم بالطراز تكريم. اللهم صل وسلم صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث ابرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، وما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا آل قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى بالحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا
كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق لما قد رعته رفعة بشؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرات الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقله معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور. فتبارك الله من إله الكريم، بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم مشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله، ومبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبدا أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة جهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تقرب الله بها على البشر، وما أوصاها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله، وقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المسن عليه به، وينبسط في قلبه نور سن التعلق به وحبه، ويطم بها بعناية الله بحزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، وتفيأوا زيل نصر في أسراف الأصل بيده وحبه، ما أتر الأقوان بنسل ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم وأشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص البشر الكريم
بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة تصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين. حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراقب لهذه الحروف بأن يرقو في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني لا تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورة على مد الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. به المتكلم والسامع، ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع، ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على نبينا محمد الرب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حرقت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، يتشرف بكتابته القلم والقرطاس، وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار.
وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج ابن الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمت أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها، وحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا علنا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتصر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه. النبي حاضرين اعلموا علم اليقين. النبي حاضرين
بالصلوات عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلوا عليه النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر ودنا له القمر ونزل سلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلوا عليه النبي على العرب النبي مدح طرب النبي على العرب النبي مدح طرب الحبيب علي النسب صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا بين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي
قرة العين نورهم كالكوكب يدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ عنكت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة الأشراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على السماوات والأرض بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسجد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعاج سبحان الله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله وذا قدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية
فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله على محمد. يا ربي صل يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات. سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا وخدف بدر التمام مثل حسني ما رأينا بالعراق طين والشام. يا نبي سلام يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ربي فاجعل مجتمعنا ويدا حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاء ياك الجسام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب عليك صلوات الله عليك. واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وبلغ المختار عنا من صلاة وسلام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء من غير حساب. صدق الله مولانا العظيم. على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غلامة سميتك بما سمك الله صوفيا رحمة بنت مسر الله بارك الله عليها. يا غلامة سميتك بما سمك الله صوفيا رحمة بنت مسر الله بارك الله عليها. يا غلامة سميتك بما سمك الله صوفيا رحمة بنت مسر الله بارك الله عليها بارك الله عليها بارك الله عليها. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذه الولدة بارة لربها ولوالديها مباركة وسالمة من العيوب. اللهم اجعلها عالمة وصالحة وطاعة وغنية شاكرة. اللهم جنبها من كل شيطان وهامة وعين لامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمرها وصحح جسدها وأحسن خلقها ووسع رزاقها ونور قلبها بنور الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا ولا تضرهم ووفقنا وإياهم لطاعتك ورزقنا برهم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم
وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة. الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. أخلاقه الهيبة القوياء من البرية. به تعطرت الطرق في ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البريات محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهة الخالصة وصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانة
عنايتك وحفيظ سرك وحمل راية دعوتك الشاملة ألا بالأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخار بكل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وسقيك وإرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل هدرة ربه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطهارنا وتغلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره وباله وظاهره وأم ببركته وشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين بلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالحرز المكين من الذنوب والخطايا أدمنا في الأعمال بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya, di sini sahibul bait minta bacakan manakib segala langsung tadi acara pemberian nama atau tasmiyah. Cuma acaranya baca manakib ini dadakan mendadak jadi orang kada sampat bersiap-siap jangan di jurus orang tuh napa kada sampat bersiap lagi karena jadi belum bersiap-siap jadi mendadak orang mati mendadak tuh ini alih mati mendadak kemudian ada amalan sekian hendak mati mendadak pegawai pabrik mati mendadak tuh mau ya mendadak acaranya lain cuma ini sakadarnya aja kita ala kadarnya aja membacakannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarih wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa ashkuruhu annahu manna alaina bil iman bima ja'at bihi anbiya'uhu min asrarir rabbaniyah wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim min kulli nabiyyihimun nuri amma ba'd. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala di malam hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang mulia ini
sama-sama membaca manaqib aulia Allah yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya yang banyak dan dimasukkannya kita ke dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat berkah waliullah, mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Syekh Muhammad Samman radhiyallahu an. Syekh Siddiq ini adalah khalifah termasuk daripada khalifah Syekh Samman Al-Madani, cuma di Madinah juga. Ada juga khalifah yang ada di Indonesia yaitu 4 serangkai. Ya, Datuk Kalampayan, nang 4 serangkai tah. Datuk Kalampayan, Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, Syekh Abdul Wahab Bugis, lawan Syekh Abdul Rahman Misri, berempat. Ada nih Syekh Siddiq ini termasuk murid atau daripada khalifah Sayyid Syekh Muhammad Samman juga. Ujar Sidin, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula membaca manaqib aulia Allah itu diturunkan Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengar padanya serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali. Manaqib guru nih seorang wali Allah dibaca pada tiap-tiap tahun sekali. Ada manaqib Syekh ini kada setahun sekali nih. Bilanya ada misalnya ada orang napa pemberian nama bisa langsung rajin tak, ada setahun sekali, ada nang saben minggu, ada setahun sekali. Cuma bagus saja juga hari-hari kah, tapi ulun kada hukum juga hari-hari. Ada nih kan biasanya bisa ada tuh rajin orang ada memerlukan hajat misalnya, ada hajat apa, jadi baca manaqib bagus juga nih. Kadang setahun sekali tah. Ada nih kan disuruh pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafat Syekh Samman ini yaitu di bulan Dzulhijjah. Serta membaca Quran dan tahlil dan sedekah manasa kuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Lamun sorangan aja kan tetapi rame juga banyukupi aja nang dihadapi. Ada nih bisa aja kena mun orang banyak nih kada mungkin lamun banyu akuan ini aja nang disurong. Rasanya tah asa kakadanya gabin berendam. Mun orang banyak tah lamun orang banyak. Nah, jadi bagus juga lawan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang bebal, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku yaitu Sayyid Syekh Muhammad Samman radhiyallahu an. Siapa Syekh Muhammad Samman radhiyallahu an ini adalah ahli syariat, ahli tarikat, ahli hakikat. Jadi semuaannya Sidin mengumpulkan, yaitu wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah tabiatnya radhiyallahu an itu pada masa kecilnya hingga sampai kepada had mursyidnya, lagi pula sangat memuliakan ia akan ibu bapaknya. Lamun kita tuh hendak dimuliakan anak kita, hadis Nabi mengatakan birru abaakum tabirrukum abnaukum, ya. Napa? Berbuat baiklah kamu kepada abah-abah kamu, ibu bapak kamu, niscaya tabirrukum abnaukum, niscaya berbakti juga kena anak-anak kamu. Nah, itu hadis tak kada mungkin napa dusta. Bilanya kita tuh berbuat bakti, niscaya anak kita tuh berbakti juga kena. Nah, ini radhiyallahu an ini pada ketika masa kecil beliau hingga sampai kepada had mursyidnya sangat memuliakan ia akan ibu bapaknya. Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga meninggalkan ia daripada
adat dan melawan ia karena hawa nafsu. Melawan hawa nafsu ini ngalih berat benar anunya. Terutama rajin kebiasaan di bulan puasa itu rajin kebiasaannya nang orang manu melawan nafsu banyak. Kayak lagi nafsu itu ada nafsu lawamah, ada nafsu amarah. Nafsu ini yang semalam tuh ada dikisahkan juga kejadian nafsu yang tamakan apa, tamakan masam tabenam ya, ada kejadian nafsu, kejadian hendak banyak terus nih nafsu ngarannya. Nah, jadi kalau Syekh Saman ini meninggalkan ia akan hawa nafsunya sehingga daripada yang halal sekalipun dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua atasnya. Nah, itu kalau kelakuan apa? Kelakuan seberataan wali, itu kelakuan keberasaan wali. Tidur itu sedikit benar, bangunnya nang banyak pada ketika malam hari, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika dia hendak tidur, kalau kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila dekat sahur maka ia bangun daripada tidurnya itu lalu ia ratib sahur, kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah. Sembahyang subuh berjamaah beserta dengan orang banyak, lalu pula ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala sampai tinggi matahari itu segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat. Sembahyang duha itu 12 rakaat yang sebanyak-banyaknya. Dan yang terabdal itu 8 rakaat. Apa arti abdal? Takuni orang kina napa garang arti abdal bahu undungan jadi napa? Jadi imam pianja nang tatuha ta abdal. Jadi takuni nang to nah barang arti abdal ulun bisa nyambet aja juga. Ada tahu juga artinya, yang penting abdal. Arti abdal itu aksaru sawaban, artinya tak banyak pahalanya. Nah, jadi nang tak abdal padahal tak banyak rakaatnya tadi. Rakaatnya tak banyak 12. Cuma nang tak abdalnya berapa? Nang tak abdalnya adalah 8. Nah, mana banyak nama apa? Mana tadikit pada 12 nih. Mana tak banyak pahalanya nyata ai hakun nang 8 ini tadikit anuannya rakaatnya nang 12 lawan 8 nang tak abdal 8. Dan lagi pula radhiyallahu an itu membanyakan puasa sunnah dan membanyakan riyadhah. Apa arti riyadhah itu? Yakni tarak itu menjauhi daripada lazzatud dunya hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah ia pada ketika masa kecilnya, yakni sebelum baliknya. Adalah ujar sidin yang kepada ahli yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinah di masa sidin dah kadada lagi, artinya yang sangat zahir di masa sidin itu selain Syekh Saman radhiyallahu anhu. Kadada artinya seperti kezahiranku ini, andai kata keluar aku daripada negeri Madinah ini, jadi sidin niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Dan lagi wasiat nih Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakan akan zikrullah ghuduwan wa asyiyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum.
dan melazimkan syuhud dan wahdatul af'al dan wahdatus sifat dan wahdatuz zat dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Quran dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan segala hajat manusia dan menolongi hamba-hamba Allah. Allah berfirman wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, artinya bertolong-tolonganlah kamu alal birri atas kebaikan, bertolong-tolongannya itu nanggawiannya nang baik, wat taqwa dan takwa, wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, dan jangan kamu bertolong-tolongan atas berbuat dosa dan bermusuh-musuhan, lawan kawan minta tolong tapi bermusuh-musuhan akun menolongi, nah itu jangan, wala ta'awanu. Kenapa jadi disuruh bertolong-tolongan menolongi hamba Allah itu? Karena menolongi hamba Allah itu sangat memberi bekas di dalam hati. Misalnya contoh aja tuh, ada orang kamirisan ban aja tuh rajin. Coba mun kita lalu aja, misalnya tuh kita lalu aja kadang anak betul tolongan, bisa aja kena hawas nyawa kena ajar, entah dapat dan entah dudi. Nah ini bisa aja kayak itu tak ada ditolongi itu sangat memberi bekas, ya sangat berterima kasih, terima kasih benarlah ya. Nah hanya sangat memberi bekas di dalam hati, lawan pula apa, menambahi kekuatan, menolongi tadi hamba-hamba Allah itu menambahi kekuatan di dalam mengerjakan ibadah dan keyakinan, menambah keyakinan pulang serta keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an, ujar Sidin nih perkataan Sidin, bukannya yang bernama guru itu mengarasi akan muridnya mengerjakan ibadah, bebincul-bincul murid dipukuli supayanya mau mengerjakan ibadah, itu bukan guru, ujar Sidin. Mengerjakan ibadah tuh apa dipaksa berhimat itu lain. Bukannya yang bernama guru itu mengarasi akan muridnya mengerjakan ibadah, tetapi adalah yang bernama guru itu menaikkan muridnya. Nah itu ngaran guru, menaikkan murid daripada satu martabat kepada martabat yang lain. Artinya daripada cinta kepada dunia, asalnya tuh cinta kepada dunia, begitu kepada bencinya. Asalnya cinta benar, itu bencinya berkat guru tadi. Nah itu ngaran guru. Dan daripada jahilnya, artinya kada tahu lalu, jahil benar kepada mengetahui, tahunya di huruf ba, dia huruf alif, huruf ta, tahu. Nah itu ya guru ngarannya, kada nunggu mengarasi bahimat. Dan daripada tamaknya kepada kanaahnya, yakni kepada cukupnya, artinya tamak itu serakah kepada cukupnya. Dan daripada segannya kepada kuatnya mengerjakan ibadah, artinya asalnya tuh kulir, baik itu guru tadi berkat guru maunya mengerjakan ibadah. Nah itulah kada pengen mengarasi behimat. Setengah daripada perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an, barang siapa mengambil tarikat kepadaku serta diamalkannya, niscaya pasti didapatnya rasa majzub di dalam dunia ini, yakni diambil oleh Allah Subhanahu wa taala akan akalnya, dicabut akal itu yang bersifat basyariah, bersifat kemanusiaan. Akal yang bersifat kemanusiaan itu diganti dengan akal yang bersifat rabbani, yakni diambil oleh Allah Subhanahu wa taala akan rasa mempunyai wujud. Nah, kita nih rasa mempunyai wujud nih kita, dan sifat kita juga, dan af'al kita juga perasa. Nah diganti kita dengan rasa adam mahdhah, yakni adam semata-mata, artinya tidak ada wujud. Iya nong bersifat napa nih, nong ujar orang wali majzub, bukan wali mahjub.
wali majzub. Nya tuh ngalih seperti siapa? Wali majzub Syekh Abdul Hamid. Dakala itu majzub wali majzub kada kawa. Nya bilanya ditakuni Tuhan ada mbah itu kina bahasa pulang takuni orang Tuhan adakah? Kadada Tuhan. Mbah siapa? Syekh Abdul Hamid nang ada. Itu mau jadinya itu orang majzub. Lamun kita nih bersifat nang kayak itu padanya di kampung nih, nah misalnya ada itu bukan majzub, misalnya ada tapi napa SN bukan majzub, cuma lawan pulang nang mengatakan wali itu wali juga. Andai kata nih biar ada seorang wali madahkan orang di kampung nih wali, berarti sah tak? Andai kata lamun sakadar mengaku-ngaku aja berkat mengamalkan apa doa Allahumma ufirli ya nang sekali hanya membaca umur 15 tahun sekali aja ada membaca ngaku jadi wali apa la ya'limu apa la ya'riful wali illal wali, tidak ada nang kenalnya wali itu terkecuali wali juga. Nah walaupun wali apa ya nang wali majzub di banyak nang tabungkar wali majzub, padahal orang memadahkan gila, tapi nang memadahkan ni wali juga ulang itu wali majzub. Nah, wali tak lamun nang memadahkan gila juga pas sama, ada duanya. Nah. Ya, dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman adalah perkataanku ini seperti perkataan Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani, barang siapa menyeru akan daku ya Saman 3 kali ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat, niscaya hadirlah jarsidin aku serta aku tolongi akan dia. Dan perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman, segala aulia Allah tiadalah kami mati jarsidin. Perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Sidin kan wali kalau tadi, jadi perkataan Sidin segala aulia Allah itu tiadalah jarsidin kami mati, tetapi hanya kami berpindah dari negeri yang zahir dunia kepada negeri yang tersembunyi yaitu akhirat. Apabila mati kami pada penglihatan kamu, maka datanglah kamu ziarah ke kubur kami serta kamu membaca Al-Quran. Ya termasuk rajin bila ziarah itu membaca ya Yasin to lain Al-Quran kaya Al-Quran juga Yasin to ya Yasin. Nah membaca apa qul huwallah berzikir. Jadi jarsidin membaca Quran dan berzikir. Nah tatkala itu ujar sidin kami mendengar dan kami melihat dan duduk kami beserta kamu, duduk kami beserta kamu. Bila kita tuh ziarah ke kubur para wali, sidin duduk juga hadir ada. Ih cucuk kayak semua merasa tegipak jar. Hanya melihat pang kita sidin nang melihat, kita kada melihat. Bukan malaikat tuh kayak itu juga, malaikatnya melihat lawan kita kada melihat. Di pagi hari hari raya Idul Fitri, bukan para malaikat siap lawan lawan buku catatan masing-masing. Nah malaikat mencatat di pintu-pintu masjid, menghadangi orang nang tolakan ke masjid. Melihatlah kita ya, di antaranya kayak semalam ada pulpin sidin jer kecicir pulpin malaikat mencatat. Kita kada melihat para malaikat wali tuh melihat ada hadir ada. Kalau kisah nang di mana rejin di HP itu rejin melihat kala ya abah guru sok kumpul jar
Maajar di mana? Di pedalaman Papua. Percayalah ya, di pedalaman Papua. Ulun biar HP-nya napa? HP murah kata tetap belum percaya. Percaya aja Sidin, nang Sidin kada ada lagi nih. Maajar di pedalaman Papua. Ulun yakin. Kenapa ya? Karena tadi sudah dipadahkan di sini. Dipadahkan perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Seman nih, tiada kami mati jar. Bon para wali itu kada mati, hanya berpindah aja. Kita nang mati, kita berataan Jiun berataan kita. Cuma jar Sidin lamun palihat kita nih para wali itu mati, datangi ya ziarah ke kubur. Jar Sidin tadi bilanya ziarah ke kubur, kami duduk dengar pulang, melihat pulang. Jadi kita adep-adep lah namun ziarah tah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama khuliqtum lil abad wa innama tunkaluna min darin ila darin faya habbadan naqlatu wan na'imus sarmad. Artinya, hai segala nabi Allah dan aulia Allah, hanya saja kamu dijadikan kekal. Wali Allah tuh kekal, dan bahwasanya kamu dipindahkan, ini hadis Nabi tadi, daripada satu negeri kepada negeri yang lain, maka itulah sebaik-baik perpindahan. Itu para wali adalah yang tersebut di dalam mukhtasar ini setengah daripada karamat. Dan jikalau engkau hendak mengetahui akan karamatnya yang lain daripada ini, maka lihatlah di dalam manaqib yang besar daripada ini. Karena karamat Tuan Syekh Muhammad Seman itu tiada terhingga kebanyakannya, kada kehitungan lagi kebanyakannya karamat. Para wali itu ngarannya bilanya ada nang apa maanu di akal atau itu ngarannya karamat. Bubuan para wali, lamun kita karami kejadian kebanyakan makan nyur juga karami, kedua karamat. Nya karamat ada nabi itu bang, nang kawa membelah bulan, kawa banyak apa membelah laut tuh napa ngarannya karamat juga lah ya para nabi. Nah pengarannya tuh mukjizat ngarannya. Orang nang saleh bang, wali kada juga tapi orangnya saleh, bisi juga kelebihan, itu ngarannya maunah, ngarannya maunah. Orangnya bang penyembahyangan kada juga tapi bisa hibat juga, itu ngarannya istidraj, lanjuran aja, dilanjurkan Allah Ta'ala. Nah jadilah mun hendak melihat karamat napa Tuan Syekh Muhammad Seman itu banyak, kada kehitungan lagi. Aku sebutkan di dalam mukhtasar ini setengah daripada beberapa karamatnya supaya senang bagi orang yang mendengar akan hikayatnya, lagi pula supaya turun rahmat atas orang yang mendengarinya. Asal jangan mendengarkan bujur-bujur, nah ngitung itu juga aja. Nah ya data kada ada harapan dapat rahmat, dapat kasih sayang. Mbaknya iya yang ini juga lamun manakibnya nang di dalam Manaqibil Kubra orang kada ada juga bisi kitabnya, apalagi mendengar napa karamatnya nintu juga pulang, baik mau dak HP ya dah apa ada nintu jar. Lamun mendengarkan karamat Syekh, karamat para wali sambil padanya minum kayaknya tuh ada apa nya mbah meminum kira, mbah minum dengar pelan nya, walaupun nintu juga tetap dapat rahmat. Nya mendapat turun rahmat atas orang yang mendengarinya,
daripada segala orang yang hadir mendengar membacanya. Membacanya utamanya mudah-mudahan mendapat rahmat seperti sabda Nabi. Sabda Nabi napa? Inda zikril auliya'i tanzilur rahmati. Nabi maulah Nabi berdusta. Inda zikril auliya tanzilur rahmat. Artinya membaca hikayat atau karamat para wali Allah itu diturunkan oleh Allah akan beberapa rahmat atas orang yang membacanya. Membaca hikayat atau karamat itu diturunkan rahmat atas orang yang membacanya jakahjar dan segala yang hadir mendengarkannya. Ini karamat sidin diantaranya ada sebuting ada sebanyak benar kalau membacakan karamat ya. Setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman itu bilangnya sudah karamat di Parak Tontong sedang bersiap-siap sila gin bujurakan dulu kopina ulun tarusakan sampai jam 12 tahu rasanya timbul kini surangan jali mencungkong sini surangan duduk. Setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman itu adalah kejadian yang dikhabarkan oleh Muhammad Salih Asy-Syi'ab Al-Madani. Muhammad Salih Asy-Syi'ab Al-Madani ini orang Madinah juga Muhammad Salih Tatkala aku di Makkah Al-Musyarrafah, perempuanku hendak beranak dengan sangat sukar ngalih dan susahnya, maka timbullah hatiku rasa khawatir yang tak terkira. Ada kisah lagi khawatirnya pasti ya ini kan nang belum babinian ya men sudah bisi bini ini tahu kina lamun nyaman aja nya kadang-kadang kan sampai di sini ada karamat iya nya bisa aja tak ana sukar cuma ada juga amalan sudah juga artinya membaca macam-macam kada mau juga tuh jangan maitirat pulang kita baku ciak Allah Ta'ala jar kenapa binilun kayak ini kada mau juga itu. Jadi tatkala aku di Makkah Al-Musyarrafah perempuanku hendak beranak dengan sangat sukar ngalih artinya dan susahnya, maka timbullah di hatiku rasa khawatir yang tak terkira. Kemudian setelah habis ikhtiar berusaha berikhtiar macam-macam sudah ujar orang ini ayo anuakan sudah habis sudah ikhtiar maka aku baca Fatihah ujar siapa tadi? Muhammad Salih Asy-Syi'ab kemudian aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Muhammad Saman, lalu aku baca tawasul Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu an hingga datang keselamatan. Apa tawasul? Waj'al lana min kulli dhaikin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca lagi daripada itu, maka tiba-tiba aku lihat Tuan Syekh Muhammad Saman hadir di hadapanku. Datang. Maka sidin mati garang tadi. Sidin hanya berpindah, para aulia itu hanya berpindah. Tapi ulun jar mengiau sadang juga kada musim datangan. Sudah juga rancak mengiau. Sidin kada hakun juga apa mun kada yakin juga kala hati. Ini Muhammad Salih Asy-Syi'ab ini Al-Madani membaca tawasul soalnya datang di hadapanku, lalu ia berkata kepadaku, Syekh Samannya berkata, ujar sidin, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulangi bacaan tadi seperti yang dikatakannya kepadaku, maka beranaklah perempuanku dengan mudahnya dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman. Adapun syarat kita hendak mendapat suatu karamat daripada aulia Allah itu dua syaratnya. Pertama, hati kita harus yakin, jangan bulat-bulat lunjung.
buletakan bujur-bujur, yakin-yakin. Kita tuh kadang-kadang kada kawa bang hati apa meneng yakin bujur tah. Ada ini syaratnya dua, namun hendak dapat karamat sidin tuh dua. Pertama, hati kita harus yakin. Napa nang diyakinakan bahwasanya orang itu adalah waliullah. Kada nang syekh saman aja tuh wali nang manakah kita harus yakin. Tuh nang pertama dulu harus yakin, jangan syak, ragu-ragu. Dan yang kedua, jangan mungkir kita kepada kawaliannya. Jika ada pekerjaannya itu bertentangan, pada zahirnya, pada kelihatannya tuh menyalahi para wali tah padanya, nyata aja kan sudah wali. Iya nang wali napa nang menyalahi macam-macamnya jin, iya nang wali majzub tuh. Nah kita nang mau maiktirat tak wali napa nang kayak itu gawian jar, padahal sidin wali majzub. Mbak ada aja kalau wali majzub nang diilangi sidin betilanjang aja, ada besi salawaran kada baju, adalah tuh wali majzub. Lamun nang kada paham tuh bih wali nang apa jar ninto. Lamun kita jangan coba-coba hendak betilanjang, aku wali majzub jar. Tuh pada zahirnya tuh misalnya ada kelakuan, sekalipun jangan mungkir kita, yakin-yakin kepada wali tersebut. Sekalipun namun kada percaya itu, sekalipun berkhidmat kepadanya selama 100 tahun, sedangkan dua syarat itu tidak ada padanya, niscaya ia tidak akan memperoleh suatu karamat daripadanya. Nah itu aja kira-kira lah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa bi rahmatillah wa ala fa'il billah. Salatan wa salaman daimain bi nabi malakillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa salamatan fil ismin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Waqtam Allahumma salamata was sihhata wal afiyata wal ghanimata lana wa li amrikal hujjat wal guzzat waz zuwar wal musafirin wal muqimin fi barrika wa bahrika wa jawika minal mu'minin wa qina wa iyyahum sharral zalimin wal baghin wal hasidin rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shaghira wa jami'al mu'minin wal mu'minat wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.